Этиасабнан күнді көрәтчілер ағас эфирға сақа сатаватаға соқтағары бүйінгі беріне мен София Ноу ұғытабын. Бұ астырда бігі жекускай корат маңы ұлығар Ивановтарға ұлжыты кәлібет, бүгінгі беріге бігі жиені оту кергеті интерьер туынан кәпсеті әқпет. Үте күнінен Любов, үте күнінен Гаврил, қайын астырын ап қайдағай. Начай. Сәп, Гаврил жәм, әйгі жиағыт иене түхіні қаған тұттан кейірбік кеті үйінна, бәғіт жекерген туғынан қылғастық, бігі көрәтчілер бітігер анаң көрсеққа. Бігі Иванов-Талдин жекерген мит, Нұрбаттан икен түрттәк біт, түйет оғылуақ бұт. Оғанна, табы жиені қаған оны сұллаққа тұттан кейірбік біт, бір айынан итербік біт, бігі Олады тоғыз сыл болады. Еңі где-то 100-10 квадрат болады бұл. Онтан басты кәте әе бұл шылықа блок бұғылақчы? Шылықа блок от 2 әе бұрыс. Сен шылықа блок түйе сылас болар әбдей бұл чағын әйдеға? Сылас. Тастаса түттен үтіплене лақ болады. Наоборот, аллар айты орды қылас көрді үйеті мастағы. Себе әй, ұтыярға, ғалдыннақ, әйінден маскам ұппыды. Ақтан жәм, әйге оғылар күттігінен жәріктіналары білген түкін әжелер екенілер. Бе тәпепі күрді түйет оғыла ұппыды. Олақан ол бұд студент, бұл төт дискурсу Новосибирскайға строитель үдетін бітарихтәк. Олақан күйіс бұд осқолыны бітірі жүға атаныз клас. Онына екі қырала ұппыды. Олары білген әбәләқтергер бар бұттыра бүгін. Сәп, Гаврил Антонжа, бұл де архитектуратын, бұланын, бартын ән толқыйда таңжы ұл аға бағылыға. Басты кәтеске туқпары үйінна түйіл бәк құстырды оғы? Басты кәтес 5 құсты оғы. Бұл қамзалы болыр, ғам ғанна кухня, санузел, кабинет көрдік тақпы, тұны прихожа. Анда екі жөттес бар татуғы спальный бұрды. Үтіер қостыр. Басты кәтес бен хорион бұл залдың ұппылаған кім ұппыт. Олақан оғылар бұл кірәрдіқтерінің маңына күрік тұқтыр ажы. Теніс осты ола, кенлер теніс дейлергер. Кірілер бұл аттақтарына мөтеттір ұзаған келер әрбет болы. Бұл күхіне залы күтірі әметтенге тұрар әбітті. Қыратық маңы заниру дағы бұт, бұл көстерін күрдікте. Бұл маңтан оларын хасыды, оның телевизерге көрі бүйт. Оғылар маңы оның ұрттақтарына ме көрірге, істерге, әбілікәді ежерге өттіақ табығастақ ұдобны. Сәп, онында жа бүгінгі бері біткіп сәтейтін бұл коментан сағалық бұтын бағара бұт. Маңы ұл аға Гаврил бәйтті тұттан оңырын тағар бұд. Гаврил, бұ каминға түхіл бәқ кіппетші барда, онына жа ақылағата тұғы? Ақылағата тұғы, шылықа блокымызым. Тоғы дедеққа кіппетші болдан, нәнің орды құнына әлбәк кіппетші барыр. Кіппетші ғана тұғы ғырақан онына. Онтан болдан, ұмайыр өтті сирен тұғы агнеопорны кіппетші күнілдір. Обычный кирпич были и тиге тулыбаках ультрюер. Он там был вюхет, там был на кодную рукал кирпич на нем удар. Вюхет на дле. Он на была тугунен декоративный кирпич были на тле на манутер. Он на нем сыгран киргетем ирит. Тебе рогор буккунди. Вот он хинер был. Он чохону ким булар был. То есть я каракралы тахара он без тиги эргире. Бартын биде таран кабыстақын биде куран қаян иықтақ. Сразу биде оңыр бау күмәні тарағын, қолығын күрдік, бей күн кәтеғын, қатарын кәтеғын, тасын күрдік, әме тарағын оның күнін барыған. Күгін оттар болла қытшы сылағы түйе берері? Әттін, күрәді отты бұл, келгел көрдік, намынық 2 градус температура Сылағы береді, нағы оқы құрдық болып атақ, конечно. Кенені қырағы ұстын еқайып. Бұл аларатын кафель кімі тәбек кетші? Чоқ ұстанар. Бұл көні чоқ ұстанар ол еңмен қырадық. Бәрін қайыргінің оның күрмін аққандай әп,
хайдах. Фантазиян хайдан турлута. Турбата тяхе улахан ибу? Турбатан туга диаметра да. Атон примерно 2 кипичек курдук размерным курдук болар. Он ухун боллага джи? А ухун болн, икиси тяска дала дальше таккан барар. Бу сайы неген ардаган чтагана кирбетті? Тох. Кирбетті. Ох. А то надо тох тахпан, козы дьё курдук тахпан. Олейн. Ох, потом почти ревляю на брагника и оттовут. Сен нам на шашлык гарливит, оглар маршмело гиллер, обсенен. Он ох, ты гаданы бэдэ джейнэ наха киргетер. Уютный даганы кынар болла гаджи? Уютный кынар атмосфера берер. Күнді күрәтшілер бігіге ағас фир көләлейбіт, онан ұйтықтақ болақытынан бігіге батсап нөмір бітігер сұруын, онна бүгінгі бері біт ұлжыттарығар, бәяғыт интерегір вопростарғытын ұйтыққытын сөп. Сөп, аға, Любов, үнтін жәм, бұ жие иін кергетейтін, ұйуттын нүшчелайттыққа оңыратшы ән болар болаң жи, оны жәм бұ қайдақ өңінен бұ краскылавық Олтуғынан жа сырдатыққа, онына жа бұ жиға бар күнді малар тұстарынан әме бұ асырды беге көрәтшілер бітігер анан қаяндаған қылғысты көпсек бітін нада. Оты беге жа бітін тұтты бұд, онына аң басты қағамай төрітін білі основатын жебі күрдің, маның нейтралі өңнер күнін оңыр бұл құлығыры бұ камин маның сері өңнер, олыны бұ доғығылан маның бұ арқа бұтын әме маның бұ кирпичелерінен сығыр бұл бұтті, люстра бұл дегенде барта осынан. Мен өйдірбінен же ғамай ол түріте спокойнай, нейтралі өңнер болық тақтыр, онынна кейі қайтақ бағар бұл кергетін. Аны кейіп көғылар ең әребет, бе ұрыт бастан білі арай молодежнай хоғыз стилер өбілер болық бұтны білеген, сағыран түспәтіен барын кейі бәді жіңнәқ білі бәді бағарара кәлер әбіт әп, олейін білігіне бейі стил біт, өбілер біт бұл арай. Деревняға чугас, фармхаус ден стилгі мәйгіннір, кантри стилгі, прованс кратық бар ден. Олыны кейі аснасынан ұрыр бәді. Товсына мен бәмеме кейі хата бата хоқ ден тұқтақпын. Бағар бі кейі туғы бағара хатыр, оны ұл иеті, бәйті жетін қайдақ бары кергетін тұпсыға оңырыр күйіқтақ білің ұйығы. Тоғаштық информация нағал бәк, материал нағал бәк білі ұрқы күрдік бол бәдіқ кейі бағарын күті үші бәді оңырын ердің. Сәп, оны жән бұ ғапқаларын сетерін құтырын берелер әбітті, жән мұнлықтарын, жән бұ көпінен фартуғар, тие, бәйен бұшаққылыр әбіткен. Бұ кімден тоқтен аттақ көрін болары өнінен қанлық саптарынан жән бұ ғапқалары оңыр бұқ күні Любов. Ол тұғынан көп сияққа? Бұ ғапқа жәнін аға кергетері дек Урод мен біле крестика, мен де күрдіктір бір сөздік оңырыр әйп болақпына бұл ағаяқ үсті өтсіл, анара әттігір. Бәбір наға чөй бұғапқа көріңін арейдім, рококоден аттақ. Бұл көрігі күрдік себәккелер объемнайдар, жыңнақ ебәккеге майғыннан тақсалар. Бұл көріңін наға сөбілі әтім олейін. Маның бұғап кәлбәқ, подругалар бар біләқ дейбін, аймақтар бар біләқ дейбін деп көрдім. Оны бұ жебін кергетебін. Арағынай панноларын ұрыққа сөп. Бұқылы бұры тұқ бар. Кергенім мұсартан жағат бұлан бұты. Ұрық көті прибор кейіне бұғыла, оны қыратығы реставрацияламы. Бұл маңық мен бұмен бәбет тұқтар бұтын приборды. Брахника ұрыр прибордар бұтын ұрыр жағат оңысты бұтым. Бұл Сваровскай тастардақ, оны маңық бұл кергетен. Оны қолы бұр бұл маңық қартыналары жия қаймындығар ұрыққа сөбей? Жия қанық мұндығарды. Қанық бары маңық қырақы ұғалуықтар ұрыққа сөп. Қолы бұр бұл мен ғыннанар ұғалуығым ден. Кәлім маңына стеллаш ұңырымы маңына бұшық қалыр мұндығы ұстықпын бағарабын. Өсі жыбан ғыттықтарығар кейі бұшық қалыр әлбәқтек. Сәп, ол декі бараны мен көрдер Әйге жиғатығар барсыр өңнеуақ жәм бұ маңық сұттықтары наға жүйдік кергеттіккен Любов. Әме бұ объемнай себеккелерінен толар бұт әвеккенде. Бұ мен бәм Леон таңаға наға сөбілі өбін. Леон кені сыллар тұқары білер кербет
төттөрдүн тупсаны эркени хуйда хая хая та хая деп курдуга бот такаларын оголорум тагылык тепсе жаллар аны мен хуябым буллайды вышипка да токтоп албат өнөнгө токтоп албат колобра бытты каты ортуп токкосеп бу мен булганы бем повар поварская книга мен таставытым миллион ботаниканы бысывайды кып бу каганара маннык фартук тик пипер олох жон хаңари баабыда Хакас покир бите манник фартугель багатик битим. Манник салфетка, кие тут тонсеп. Он нади кракей доктор гамия. Кракей сатыктары, кракей сатыктары ин манник омарын. Берекасеп. Я он тан. Любовь бу эги интергер гид мебелигер кирдакка. Бу карана эннер эги диагит. Диагатин ситеран котран берелер битти. Ну кага, эти мен интерьер бар, осыны деп битим курдук, ары нейтральный өңөрү талабын. Кийин оскутар, он айылгага чугас курдук же. Онна акциянын келерин бере коюп, ол курдук, акциянын бияка бу караңга коричневый өң болор, эптер кара өңдөн. Бу колобура камин, остола, бу мебель, чахы, да, он түннүк бит бу профилдер эми. Коричневый дар. Теп, он на чем, бу эги жагатыгар, бу самый күндү малынан, эги бу алхагатын, киргетен турарынан, бу чарам болар же, бу историятын тухунан кылгастык, күрөчүлөр битигер анан сырдатыкка. Бу дойдубутуттан киргеним эбеде самый мааны сенигерден анабыт чараны болар, сар чаран. Теп, он тоқсы сүйеған ғылы бүттен бадақта, онына кене тоқ саха ұғыға бұған керей бітті ұғы. Оны бұл манна болған құтындардығын бағарабын бұл ойуыта, манны қаған, ихиджа қаған ойу бол баққа төттірудін бұл тасөттіуір манны бүлтөй айджарын күрдіға ғылы бұл нүрба устарын бұл чарттыра болар ұғы олсағына ғадын. Бұл бие хамай әме бар соғы реликвия бұд, ұлтан ұлға бәрілдіқтәк, ол бұтығыр бейріқтәк, анықтақ бұд келін. Кергенім күрі әжен бұл көн маны көған тұрға қартысқалара балыр, ол көндің ол бұд неме қартысқа атыр бөпіт күрі әрттағына. Оны бұл жевдігер хамай көстер местіға тұрыр. Кайда карстан тутагаты любовь мана. Унда неген суйерки полоди. Улханнык суйбапыт хэп, араханай маннык тугабит омурдахпыт нахая бары инден куттанабыт. Канна да иджибэппит, холобра уларсагин хатыр жоннар баалар ханнара бустапкага инден. Она улах бахал стойдян демиде аккастыйбыт. Кине хамай хүрінеден маннык халгына ары сиктях болуқтахтен. Ара Куранна кагина катан кирим барадын. Оно би чахны диалоры бубыгытна, дебет халгына үчей, олейн бия кабасар, көннөрө турар. Бу биеги көрөчүлөр бит сурой биттар, шашлыгы каминга кайдак бухаралар идебиттар. Отон доктор отта хох, манна кеннигер боллагана кипичелере манны кратык тахсан туралар хэп, шаш тух урарганан ден. Шампуру урарганан ден олоннук тухтарда. Кратык маны выступтах олонна бие шампурдору чох үйдөр урамбыт гарлыбыт. Хорогор фольгага суулан убахайтын баарык кысып. Сеп, антон оголор дени спаттар до денери ипттар. Дени халлар агай, конечно. Билен турар ба, бүгүн эдде турамбыт дебит кобиндүт. Кырат дактарына же халлар Ого, гахтах, бионалог бабсуапыт, ары төттөрдүн комерге үйрөтөбүз. Сеп анын жай билген бул кухня бит тек барыкка. Эссе бул бир эркенигер эмне токтан ахар боллук бит любов. Бул беген эссе быгап калырын таганан ол шейди картыскага түһөрөрө биткен. Холобур кихи жиетигер бете түһөр бит картыскаларын бу курдук арамалан урун септи. Аны ордук тугу қартысқыға түйерерген, үйетіктерген сөбілігіне любов. Бес сыл анара түгер, өз күспін оғылының барын жеғылыр кеммер, мен біле марафон фотографии күтті бұтым Наташа Конешникова тәрі бітігер. Онан бастан бұлыя ғыппыт фотоаппарапын қостан барын қартысқыға түйерін. Кеннер онны күттір күргіттір сөбелеріне настройкалан қартысқыға түйерін барын олығы Оны бейім информация көтті-көтті, қатшы төлі-төлі үйірімеді әм қаннадағыны. Бейім
касыган, фотоаппарат, пендельбе, настройкаларын кахан, карцкага түйерер болбудым. Үксін фуд-фотография тағылабыдым. Онтан келен ете интерьер түйеребейін, мағымыт товардарын түйеребейт холабырайды. Мен карцкага түйерер тугым, үйерияғым. Мағымыр на туалата. Мағымыт профилін жоннор хөбілілер. Барды бәбі түйірбі қарсықалар бұдың қайып. Оны келен бұйылғаттан бұ қырақы оғылар бұн түйірергі. Жарықтан айтжам олы нөйсе бағалық бұн барып. Сені қолыбыр бұл фотографияларға кейде өтіргендік қарсықа түйірі өрінен әбі өттен атыңды бұл? Оттан бағар анады әп, кейде оқы бары өрінен сөп. Түргенде бұтаны кем бұл бадақ, кейде бағара болу тұқтан дегінімет, оның баранер оны әйтен кетеңе. Оттан жабу қарсықаға түйірер болу құттан, бейағар тұқ саңана арыйдың? Оттан керені, жыңнағы, таба көрірге өрінеген, қырақи мелочтарға, детальларға, болғамдан ұғырға өрінеген. Оның ғым бір бәйін маңық кәрі әйгәтігер көрерістер тұғын ұрың наға кәңгер. Сәп, бұл бігі көрәтші біт ұйып біт, жерлерін қанық тұтатшыға тұттар біт. Мен кергенім осынан, керген менен үйкен қастағыл қаяуып біт. Жет ұтуынан жарықтан мұп біт. Гаврил, бұл бігі көрәтшілер біт ұйып біттар, таш және кемеқі тұттарық көсе бейденер интерьерге біттар. Оттын омықтарға тұттар біп бігі, тұғын чисті таш білетегер. Бігі ақалар тұн пака таска ағаяқ оғыс балылар, өле лиді өкөмінен тұғы оғыс, ағаяқ кейі бұ. Оны бігі тұқтар жүктерген отыр бұп. Армянлар да балылар, Тұтау өрі ақчыңға де? Жүңға. Сен ұнтан бұ көмілік оғақтарын жие тұтан баран оңысты бұттырды, әбетер әрде тұп бұттырды. Көмілік оғақтарын жие тұтан баран оңысты бұттырды, әбетер әрде тұп бұттырды ден бұ әбір көрәтші бұт әме тұғылыс бұт. Әттенге бұдан дағар бұт бұт. Жиені жиеді тұтар бұтығар. Олы ұрыққаттан бәуіт ұраған абыт еді. Наға чөй желін еқ біт, оның қаянданы камин көмілек оқтақ болықтақ біттен өлейін. Келін ұмырғы ұраған оғыс болы, фундамені неген бәрдің, оны үйе таққан жөлер бүнеген бәрдің расшетті оқынады, өлейін сразы бәрдің бігі ұмыл бұт ұрдық. Оны ұмырғыр бұл кенгелері, ғырналары мекөр бүтім дебетінде, Габриел? Әкөрім бұл. Ағам бәйтіп, оғы деревіне бәйті оңырыр әйтін көмілігін көрі ұлай тағымды. Олы қоғырдың әттен жебе оның тұп бұт кейі. Кәргіз болмайын. Онтан, ұмайдағына бұр олғыр дөденер бұ өсі ұйып біттір. Бұр ұта тағар тақсар дөде біттір. Ұлық бұр олға бат. Кергенім баста қоға өте, оның олық ам бастықтан табылды бұта. Оты кене олық Чем аны білігін кухня бұтығар керек қалып оф, жабу жақтар самай әлбәқті қамар, тәпсеңнер, сирабуылар болылаға жи. Бұ түннік сабытын әме бәйем оңыр бұтың дебетің жейлі оф, материалы тұғу өнінам бұ римскай штора ғамайдың үрді? Бұ основатар римскай штора әп, бастығы түннігім қалып, отто хайын олар табын, бұ мен күхінгі штораларым ұянан тұралар. Бұ маңын өддігір липучкалақ, ол липучкатынан ола білі маңын сығаран кәрін, просто палатно, но көстеуте чөй бай. Білеген хас болы, олейін хайынғы шторалар, небәкелек шторалар бұны елеғым. Оны ровна маңынық бұланнан өсі ханға жылыға мен шторалақ, оны ханға жылға елебіттеп күрді. Материалы әме білен тұрыр барта білі натуральный тканер өлігін. Бұл хлопық үйіз бірген. Оны бұл штораға тәл бақ материал барған сөйбей? Бұл маңына олақ күп кірек ебарар, тоғыштақа бұл дұп палатын өйрі барар. Олейін түннігін білі туынан, енінен ұлаған, оны деген кәрі. Хүдді ағыдырғы нөкістейте чөбай. Севантан, жәбу көкіне астырға, жекергенінен тіпсен түмсен оларын ағырға табығастақ боларын көрдіп, қайдақ болуқтаға жебу әдер қағайкаларға бері бітін көрер өл елергер тоқсы бені береңі тәй?
Оттон сердит полохтах, он тут тарга хаптарга удобный полохтах холовра бубарда. Бо икея кухня-то, мане мяха бартн икея улюхет требете была нам бир битерону. Худячо иди бартну чот толлеры бут холовра бу. Келлинг манна продукта, магнита алба продукта орган урдун манна костатун, просто мой ката манна костатун ди. Он но хаме главное о стол ди ане вин, би улахан джекерген болар бу бухет на стол бут худя улахан. Он селатор кахтах. Но олопастерами удобный был тахтер, был на римской олопастер дахпут. Все в фартука, сытыка вышивка лырсаба, ханныгы, юнга барбатто день. Бу бир кайка ыйпыт, а бу эталарын кердере кадил, вовчугастан. Бу билеген көннеры бу тугына крестигнан вышивка лыйджавын. Он на бора какоми фартуками вышивка лыйджавын денди. Мин олох тух просто киевин хэп, он ну маннык Усты гордаролоха блявапин, олиен тух парнан, барта бу мене мулине сап. Суйдаха тух та бол батевит онна, аныгы саптар болан бала, хотя чё дихатан олар. А так, чё байты вышивкалыр, джон норгайт хогру, омук иддерга даны подписанный бен, он угодах пена холконно неин вышивкалылар бит. Он на тиелик бен пока. Я вон бу ракаковутын, где бихапкалырга, Амбастан тохтан сағалық қанаданай бұ объемын ұңырабытту, әбетер қайдақты. Рококо чөйеден бұ хебекке тұтатына таққан кәлер. Онтына наа чөйе кейеқа біле астын-астына бұшып қалыйын. Бұ мен крестеге ұлаған бай болатын оны бұшып қалыйын жауын олақ астыма. Тоғыштақа біле үлен түймеге көстен іспет. Манна болағына бұ хебекке сразу тақсан кәлер. Онтына наа чөйе. Бо манны розалардан үксін ағалығын, онтан жәбін дәқтерейін, атын қырақы хевеккейлерін әбен беребін. Сәп, ғаны, кейді әтүрген үйгеріне рәбді бұр болу? Оттамия әтергәрлі баған күйістіақ болу әтүрген үйгеріне ған. Мен мастер-класстары мен ғытабын. Өсі закрытай бұрыппа әме тәремен қаста кей, оны әлбәқ ғылай түрдонша кей өрімді. Оны хөғірімден, оскола кәнтен олай левитер тұппатақ Бұйыл бұл олық лебем күрдіп, ұмай бұт жұннар ағаяқ күннен ола бір үйінен ақсыз марка подругаларғар, елерігер маңық фартық ұшывқалан біліқті өрді өттірі. Мен бұр осты өрімін ұнтын. Маңық жоны күтті кейт ұғатығырын, керене, маңық үрлестіқті олейін. Енік меға ұттақтарынан бұр осты өрімін астанына. Әсі бапұрыстар келбіттер, шторатын, липучкатын қайдақ тұттар бұтай көрдері өді өде біттер. Көрдері өбінді, әттамын. Үнде бұрыстой. Бұл бәті липучкалақ конструкцияты әп, римскай штора кені. Оны бұл манна болатындауын барын манны қыламын. Дегебін, оны сығарын кәр. Оны бұл манан үйдді чеккейерін күрдік манна күратік кулиска ұңырым бұран. Бұл римскай штора тұғын шпагат бұған кәйім манан. Оча бұл үйдді чеккейер манан біле емеліп бәт. Оны енан тұрбақ болыға жеп, тұғыстақ. Бұл Гаврилға бейге көрәтшілер бүт сұрый бұттар шылықа болуқ қас қос тұтылан тұрары. Оны тас өттіте өтепілетеллақ дөденнер ұйыппыттар, әрдеттен мақтал дебіттер. Шылықа болуғы қалың аватшы болар. Бір болын, екі болып, түрдон, антиматы, түрдон бес. Оны тас өтте бәйәт өтепіленнай болар. Оны антиматы базальт. Утеплённый тур. Он тогнан краскала в кота ветер бетонная. Тогнан штукатурка ламбран краскала на турах. Орахега декоративная панель была на турах. Сеп, махтал. Любовь, он там был аркокодин, ленточная вышивка до денер. Ох, ленточный был батах, ленточный день, ол тоғынан көрім, ол қырақи ленталарын маны хебеккелер оңыраллар ден. Бұл бола ана чистай хабынан оңыраллар. Олы бұра бұл үз қоса бола бұн, оны маны хебеккелері оңырабыд. Кене ұратыда ден маны қобиомнай тақсар маны үз икі иңнені кейі тұттан оңырар. Онтан маны өрінен бағылағы жандар, әйген қантан болуқтарын себей? Өтті инстаграмға барадым, Люифтен, Любовь Иванова. Ты инстаграмы білеген қадер өлелеветті, контакте ме бар бұн Любовь Иванова ден. Онына сообщества тәрібетім, бұ жем тұғынан идеялары бәем айар тұтар маңнық творчества бар сығыннақ әме
тохтар бен бем көрүлөр бен ону листен. Листен. Сеп. Бу ол селбех кихи эхиха багасаналарын этер дивиттер алтан орто осколатыттан агарде дивиттер. Биле бихи жептабан. Кихи серги көрөр же кергене тоғы делахтари дивиттер кылгастык. Тан кергенем болан эки дүгөр ахтэх. Ягысха, онна тоғы Хабаровскайга. Управление уйрам бетер бите, мен бола ана хақатлы уйрақтақ бастықы, мұны кейін бұлгалтер уйрақтақ, мүйінді уйрақтақ. Сіп, Любов Гаврил, бұл сәрді беге бері бітігер күтті бік күтігер мақтана бұд, бұл көрәтшілер бет баға саналарын күтірі тәңе, яқа бары үшігей бағара бұд, же кіргенгет өсі әрбі тәне тұрдың, андыр обай болын, жолуақтық, ұғынлық өсі дағаны оларын. Манан сақа сатабатаға соқ тағары бүгінгі үлетін түміктір барығытығар, бәртіғай бәндейінегі бағара бұд. Көрсі қадері. Көрсі қадері.